Omonge bw'ebunge ya North Mugirango, Mosike Joash Nyamoko, nigo esokire na kogenda mamincha nabamenyi abwo besogetie abwo rituko ria igoro na gokwanera ng'a omeroberio nere oyo ogochia koiba chikura. Kagokwana ekero ki'egeikaro nabarimu amo nabamenyi ime ya Ikonge, nigo Nyamoko atebire ng'a kura nchiyo chikoibwa chitaraakwa. Naboigo nigo are koyaenekia aiga ase ekirana aase ogosa bosa ase akwanera okong'anyigwa gwe Tallying Centre korwa ase ekerenyo gochia Ikonge na gosaba buna nigo kiererete bose na koerera buna nigo kiererete amatemo ayio agendererete ase ensemo eyio ya yokong'anyigwa gwe Tallying Centre eyio. Nigo aira ribaga eriga na komomochia omosike Fred Matiang'i ase okoboa buna nigo chikura chirobeirie gochia koibwa. Igoro yane. Amaene y'amang'ana nare ng'a obokoreri tari monto okobeka, tari ndagera okoria, iga bokoria korwa ime yao. Bono buna ekengoreka, narori tibwati riogo unless naraire. Nainche koba omorai, tintomoka nkaranse ekero oyo ngwancheire goikaransa. Ekero decision yabete made na tallying center echa is because of exams. Omominister waziri noyo akorete ki noyo araa. That's the information I was given. So it was not by design buna nerinde amatemo ekwerende eche koigwa. Naki chikura chiraigwe onye nchiraakwa nonya nogoakwa. Onye chikura nchiri chiaye nkoibuka ng'a nechiane, kera that time the force oyarenge endito naende momaete abarimu ninwe mokoba presiding officers buna chikura echi chikobarerwa egetuo chiatangaswa korwa ororo tallying nokomenta tu gose bono tari boigo? It's just as simple as that. Lakini ekero abanto bagochia kobugwa, malengo ng'ai are? Eh? Malengo fanya bidii, ambia wale jamaa wenyu wafanye campaign wamsaidie Ongara. Eh? Sasa wanaona bwana? Ni hivyo. Lakini kuweka taharuki, taharuki ati abantu mbale bale so devilish bale so uncivilized eh? Bataete kwenda kuiba chikura eyu hizo ni ndoto. Hakuna mtu anaenda kuiba naende tomoisikobeka fair ase ebirengeri bya abantu baitu. Obomaene gose nobone? Hakuna mtu anaiba eh? Naki William Ruto naki ataiberetwe eh? Kiara he was on the other side, tulikuwa pande hiyo. The carpet ilikuwa imewekwa huku KICC ya baba wetu yule mheshimiwa prime minister, hata carpet ilikuwa imetandazwa onye mwenyorete. So kuiba chikura is not so easy.